Uvavanyo olunzulu lokuxilonga isifo se-COVID-19. Uvavanyo olwenzelwe ukuxilonga isifo i-COVID-19 lubizwa ngokuba luvavanyo olunzulu. Lukhangela intsholongwane ye-corona entsha ebangelwa sisifo i-COVID-19. Uvavanyo lwenziwa ngento yokuthatha intsholongwane yempumlo okanye yomqala. Isiphumo sovavanyo esiqinisekileyo sithetha ukuba wosulelekile yintsholongwane ye-corona entsha. Iziphumo ezilandulayo ezinjalo azigqibelelanga, zisenokuba zinjalo okanye azinjalo. Isiphumo esilandulayo esinjalo sithetha ukuba ubungosulelekanga yintsholongwane ye-corona entsha ngexesha bekusenza uvavanyo, kodwa usenokosuleleka kwixesha elizayo. Isiphumo esilandulayo sithetha ukuba isiphumo sovavanyo asithembekanga. Oku kwenzeka xa into ekuthathwa ngayo intsholongwane ingenziwanga ngokufanelekileyo okanye uvavanyo lungenziwanga kakuhle okanye kudala lwenzekile usulelo. Ngoko ungaba wosulelekile yintsholongwane ye-corona entsha okanye ukhe wosuleleka kwixesha elidlulileyo. Ukuba uvavanyo lwakho luyalandula, qhubekeka ulandele imithetho yokosuleleko lwezempilo yakho neyoluntu. Ukuba uvavanyo lwakho luqinisekile kwintsholongwane ye-corona, kuya kufuneka ukuba ube wedwa uzahlukanise ekhaya okanye kwindawo ekhusela ukusasazeka kwesifo i-COVID-19. Vavanya uxilongele isifo i-COVID-19. Nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.